Pasakka kalena la umpamatoa induk katongkonanna dio te katongkonan ma'penduan. Iamotu rombonganna Muel, anggota DPRD terpilih Provinsi Papua Barat, Karonian Pangli, rampo metanda mali' lako Papa Rapi, rombonganna Papa Gian Sangata, rampo metanda mali' lako Nenek Surya, rombonganna Bismar Tandirerung Bolu, rampo metanda mali' lako Papa Riki, rombonganna Sarul Tumbo Rantepao, rampo metanda mali' lako Papa Riki, rombonganna Papa Talim Puru Labo, rampo metanda mali' lako Ne' Surya, rombonganna Papa Riksen Lu Banggai, rampo metanda mali' lako Papa Rian, rombonganna Papa Riksen Lu Banggai, rampo metanda mali' lako Ne' Surya, rombonganna Ne' Gianna Batualu, rampo metanda mali' lako Papa Gianna Batu Yodi, rombonganna Pa Ne' Gianna Batualu, rampo metanda mali' lako Papa Gianna Batu Yodi, rombonganna Pa Ne' Gianna Batualu, rampo metanda mali' lako Papa Gianna Batu Yodi, rombonganna keluarga almarhum Ne' Aldi Salutete Palopo, rampo ma'wai mata, rombonganna Papa Kila Batuanto Salutete Palopo, rampo metanda mali' lako Papa Riki, rombonganna Papa Arnold Bekasi, rampo metanda mali' lako Papa Riki, rombonganna Haji Mariam Gali Batu Ne' Rian Duri, rampo metanda mali' lako Papa Rian, rombonganna Papa Subi Batu Ne' Elsa Duri, rampo metanda mali' lako Papa Rian, rombonganna Papa Dirga Kendari, rampo ma'wai mata, rombonganna Mama Iren Lampan Parinding, rampo ma'wai mata, rombonganna Papa Astri Sangata, rampo ma'wai mata, rombonganna Ne' Pian Lampan Parinding, rampo ma'wai mata, rombonganna Suleman Dappi Kendari, rampo metanda mali' lako Papa Riki, rombonganna Mama Pian Lampan Parinding, rampo metanda mali' lako Ne' Surya, rombonganna Papa Arga Tombang Batu Papan, rampo metanda mali' lako Ne' Surya, rombonganna keluarga almarhum Teo Matasak sisola almarhumah Mama Antra Bandung, rampo metanda mali' lako Papa Linggi, rombonganna pa keluarga almarhum Teo Matasak sisola almarhumah Mama Antra Bandung, rampo metanda mali' lako Papa Linggi, rombonganna pa keluarga almarhum Teo Matasak sisola almarhumah Mama Antra Bandung, rampo metanda mali' lako Ne' Surya, rombonganna Ne' Selpi To Karondang, rampo metanda mali' lako Papa Aldi, rombonganna Papa Yuli To Karondang, rampo metanda mali' lako Papa Aldi, rombonganna Papa Jason Puling, rampo metanda mali' lako Papa Aldi, rombonganna Bong Obe To Karondang, rampo metanda mali' lako Papa Aldi, rombonganna Ne' Selpi To Karondang, rampo metanda mali' lako Papa Aldi, na rombongan Kelvin To Karondang, rampo metanda mali' lako Papa Aldi. Ia nasang tu rombongan tu la umpasakka kalena la umpamatoa induk katongkonanna dio te katongkonan ma'te. Mau minum kita? Eh? Oke. Silakan. Ngiru, Pak Vito. Silakan, silakan. Tadi apa bagian tadi? Tae' pa. Tae' pa. Ketiga tentang rombongan. Oh, ketiga relay. Gampang-gampang kan? Oh, iya. Oke. Jadi sule bang ke keren. Iya. Mantap. Cek, satu, dua. Ini sudah rampo toh? Aku anda. Cek, sound, satu. Cek, cek, satu, dua. Iya. Cek, satu, dua. Cek, sound. Makar kembali lan, maka boleh. Matumbo pernah siapa nama berlangsung kan? Iya. Turungan. Iya. Oke. Oh. Tallunglipu Parinding. Tallunglipu Parinding. Pamasiang sambu dao mai te tongkonan kada. Oke, Badong Tallunglipu Parinding, mantap, marasa. Ya. Kumua ta tongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Teo Matasak sola almarhumah Mama Antra jomai Bandung. Rampo metanda mali'i tu'tun membatu kaboro' lako Nenek Surya, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah, keluarga almarhum Teo Matasak jomai Bandung, rampo metanda mali' lako Nenek Surya, na katongkonan kamarintinanna pa keluarga almarhum Teo Matasak sola mama, keluarga almarhum Teo Matasak sola almarhum, ini dari almarhumah Mama Antra jomai Bandung, rampo metanda mali' lako Mama Surya. Keluarga dari Palopo ya, dari Salu. Dari Enrekang. Oh, Enrekang. Oh, dari Enrekang. Ya. Dari Papa Subi sola Andi Mariam Gali. Andi Mariam Gali. Oke, Andi Mariam dari Tujuh Pak Arian. Batu Pak Arian. Wah, iya. Luar biasa. Kompak ini keluarga dari Enrekang. Alhamdulillah. Wah, terima kasih sudah. Ya, sudah. Oke. Ini belum sempat kita ucapkan selamat Lebaran ya. Selamat Lebaran. Iya. Mungkin sudah habis kuenya, Le? Ya. Masih ada. Masih ada? Iya. Setengah gadis. Oke. Ada ke setengah gadis? Oke. Ya. Tabe' gayangna te to. Ondok bulanna te pale. Ngole ditakobu bareko. Ombongna pebau sangdatu. Ngonnale sola to Sangkarae. Inang tempon to dolo. Ngona le digolloan ponno rara. Ngante tandung darepe-repe. Nge anu inang turunan nene'. Nge na inang tempon to dolo. Ngona le turiangna Pampangla. Ngangi tarangga to paongan. Ngana le rengka buntu tang nala. Ngaga pomasangka tungka sanga. Ngana le tang moi sarikata. Ngau dipamaru tang dibendon. Dikantun tang dibuale, dipamaru tang dibendon, dikantun tang dibuale. Koe inang senga', ia senga'. Inang laen, ia ke laen. To manarang to manden bate pande to mete tampo mario. Mematu-matu batingna ko malonto mariona. Susi galu kumelambi', susi guntu' sarrang allo pale ba'tang sola uran. Kila urrassai bongi menanandan nari lambe. Koe lino o, lino o, mite tondoko. Bombang sigalatun te pangaleon. Nana ida tu to tongkon, ampu lembang to marenden turi yang seleng sirenden, bati isari tato lamban pa'tendenge ma to unnorong. To digaraga masuli' to dikombong madarang bu'tu. Dao allo sangtampana, dao bulan sanggaraganna, barana' ba'todinganna, lamba' sode-sodeanna. Inang senga' tarung bulaanna to dipolondong kila', inang laen lolosokan daurena to diposaungan la'te lambunna ma'lipui tariki. Inang senga' tarung bulaanna tangke allo, inang laen lolosokan daurena palindatu, tuna' turiangna sinene' Pong Massangka, lolosokan daurena sinene' Ne' Babu. Tontonanan kila' abondon untande galuku Batara. Koe umpasule sau' angin, untemme'e tiku darinding. Tonna angin lao mai bara' tipaturan-turan. Tongkonmi batu rupanna pantarisan makaraengna. Sangserekanna te dao rara siosso', sangpa'duananna te dao bulan situran dadi. Turiangna karongian lolosokan daurena te lepongan tondoko. Bantara bekna padang titanan tallu, pangalolloanna padang samba' batu lalikan. Tolau padang nalepongo pindan, lellua allo angina natarek karongian, to mangali'na salli' tinaran, pese matua tondoko nataranak 12 tongkonan dikasiri' datu. Nalolloan isungan ganna' bilanganna katonanna padang titanan tallu, susukna a'pa' tepona padang lili'na padang dilampan. Kue! tang sisuloanmi. Pantaranakna padang di Rantemao, panglolloanna tondok to Rante Menduruk. Dipomaririnna tallo ulu mulaanna lepongan bulan, dipobali sumbu'na padang di Toraja Utara. Sipanglaban pantaranakna padang di La'bo', panglolloan babangan na'pa'. Padang na lepong pindan soge' allo angina, natarde mata karongian to dipoda tu muane. Nenai bendan paloloan sinene' palinggi to umbangunan biang ra'ba, to untulak tille malullun, to unnindo' kara kayu nangka, to unnambe' pesang lele bani. Kue bamba batu alu. To lao liku lambe'na padang di Sangalla' Tasik, tikalulunna basse tangngana. Nenai bendan paloloan pongo pagonggang allo angina. Tonnai tulak buntunna Bone, tonnai langda' tanetena to sendana bonga. Tongkon batu rupanna, pantarisan makaraengna. To sikambi' susukna arra', to sitaranak katonan padang, passabaran mata kali, tiumba bamba duri, pessulunan naenrekang to lao padang di Pintu Deata. Tongkon duka batu rupanna, pantarisan makaraengna, bulaan tasakna tombang batu papan, nane' tangkaroanna to karondang. Sipangalolaban pantaranakna titanan tallu to dio padang Samba Batu Lalikan. To dio padangna Batara Guru, daenanna Sawerigading. Lili'na bua konrang makole bae bunta, angga rongkong naonganni, masambana sareongi kolaka natong loi lako. Kue bambana Jawa, pessulunan tana Betawi, to dio padang di Bandung. To dio padang tuo balo', to tana tumbuku lau'. Padang tiampa seleng dahenan, tiampa lendo ti langi'. La kukua inang senga' ia senga', inang laen ia ke laen. Ke to unnallonni kada nene', umpetindoi bisara to dolo kapuanganna. Mano kata delindona, tangngombo pantarisanna. Ke ma'rampun-rampunni gayang, ke ma'kurunganni bulaan. Samba batingku motondo, pangngo'tonan marioku, kutendengki talulangngan, kulolloan tabaraya, rongko' todingi sola nasang. Oh iya, lancar le, bosku. Singa-singa tarung baki lah. Sanganna mo to, bro? Sanganna mo to, bro? Ah, ya, Alu Batu. Oi, dollokkoi senga', oi, tiumba, oi, layun, oi. Dollokkoi ula' balu, tollo', tiumba, oi, sampurari. Tiumba, oi, sampurari. Iya, iya. Ya, masuk ini ya. Gereja-gereja itu. Iya. Iya. Bagaimana sakit Israel? Apakah kita sungguh lihat? Dari Papua, oke, baik. Papua sudah hadir. Nah, kalau Oke, Rian Setiawan, ini namanya adat Toraja, suku Toraja. Suku adat Toraja di Provinsi Sulawesi Selatan, Indonesia. Oke, satu, dua. Sana sini dulu. Memang lo kayu koko, eh. Oke, bagian kue di dapur. Kita ke dapur. Sorot bakal kue. Guys, kita ke dapur dulu. Mana bagian kue di dapur? Tapi ada. Nah, ini bagian kue ini, guys. Nah, bagian kue kah, bagian makanan kah ini? Sama ji le. Oke. Oke. Wah, ini bagian makanan ini. Oke, Pong Masangka Margareta dari Jayapura. Oke, baik, terima kasih. Nah, sudah hadir. Nah, ini bagian perkuean. Mana ini? Oke, ini di Kampung Pangli, Toraja Utara. Pangli. Tae' palopa ada ka kopi ni dulu le. Ya, oke guys, kita sudah ada di bagian perkuean. Ya. Bagian kopi dan perkolombusan. Perkolombusan, ya. Ya. Den sia-sia kantong plastik bawang te, Ibu. Kenapa, Bapak? Den sia-sia kantong plastik bawang ini. Oh, mando. Pokoknya kita bawa plastik paling besar. Oke, kelas. Dari Biak, terima kasih. Melo pakaian PKK, bagus. Ya. Halo, selamat siang, guys. Hai. Jangan lupa, Ibu, kalau ada yang kami Ibu PKK dari Pangli, Manuel. Lengkong, ya. Siapa tahu ada teman-teman kita yang mau beli rumah kapanggung Manado. Hai. Ada teman yang jual. Murah meriah. Rumah Manadonya orang. Iya, itu. Siapa tahu ada ibu-ibu di sini yang mau beli rumah Manado, ya. Rumah Manado, ya. Rumah Manado. Oh, iya. Bagian kue, mantap. Oke. Iya, sementara kue. Kantong plastik lah, aduh. Saya kantong plastik. Kita bisa berkolombus di sini, coba. Saya kolombus sini, teh. Ya, oke. Mantap, kue, ini nah. Oke, salam sama Mama Kiran. Oh, ini Mama Kiran. Dan apa, Mama Lito. Mama Lito, oke, terima kasih. Dari Deli, Deli. Oh, Deli. Oke, Deli. Deppa. Oh, Beni Deli, deppa. Nah, maka itu ada kiringan bintang. Oke. Tambah lagi bintangnya. Supaya tidak hujan ini, ya. Apalagi musim hujan ini, Deli, kalau tidak ada bintang ini, tambah hujan nanti. Iya, oke. Halo, Bu. Ya. You wanna drink coffee? Ya, this is a coffee station. Coffee station, ya. Oke, kolombus mi, oke. Nah, kalau kolombusan Deli te. Eh? Deli, Deli. Deli, Deli. Iya. Deli. Oke, Deli. Nanti saya kolombuskan kau le, kasih, nanti kasih ke mama. Oke. Apa tu, Mak Alif? Mana ini? Amerika. Oh, ayo, sarira tu awal ke Amerika. Oke, baik. Dili Patala. Tahu apa? Bagaimana pemirsa? Oke, selamat siang, Kakak. Oke, hiburan 2022. Oke, baik. Wah, sudah lama ini. Semangat, Bang. Kalbar hadir. Oke, terima kasih. Adisti. Mantap, Sangalla TV. Baik. Kita nanti di ya, full nanti. Oke, ini Surya dari Dari Makale. Makale. Ya. Oke. Pak Iwan le. Oke, ada ke Pak Iwan? Oh, Pak Iwan, ada keluarga di sini, mau sapa dulu. Ada Pak Calu di sini. Oh, Pak Iwan, muncul dulu. Pak Iwan, muncul ki dulu. Tolekanna la bentu ara rokko sulengkarara'na gayang ma'dandan bulaan ma'barat-barat. Ya, nanti dia lihat. Ya, nanti. Tulimbung dio ballaran amma'na ria tannoni de barung-barung datu sola lantang tau la'bi. Pendeta, oke, ya. Ondong la bentu ara'na rokko sulengkarara'na. Inde gayang pande paliu sarabang tadong kaisanan to mangka dibilei langsa ditonno bua matasaka. Dipaunno ko madatu dipaunni soko makaraeng lan lili'na Toraja Utara. Dipopa'palumpunan sarrona bulo mapapa ilan tade ditikurandanna ulu. Oh, sudah ada. Iya, sudah ada. Salama'. Kumua tongkon paturupanna pantarisan makaraengna Bapak Samuel Matasak, anggota DPRD Toraja Utara. Sulle gayangna Ambe' Teo Matasak, solon tarapangna Indo almarhumah Mama Antra. Rampo tongkon lan te rarukna panda di bolongmo. Tutun maindo lan te sangka'na to ma'bilang te diramme. Lagi kua tabe' bulayan boko'mi siman rara' tingayomi angga kanan kairimmi. Lobang luarammi sidi' palembesang biatammi inde mai burana padang lumpa-lumpana pa'panaungan. Tu la nasorong pindan inde mai simbolong manikna ria kada turu'na to ma'rapu tallang. Tabe' tapelisunnai pala' tapebombongna taruno denno upa' natorro kapo-kapan bulaan. Ah, padona Nenek Surya, lo mai Makale. Oke, baik, ya. Ulang kansang lao enda-enda kesangkan napelalan. Mentuara lako lo mala'bi'na. Torro nambe' tu mangka didullu tekken dituru ta'ba lao pasondon ilang allolona te mai tangkean suru'na to ma'rapu tallang salandana rianna te tangan lindo saraga dio mai to ma'ka ponannao. Oke, kita tidur kerbaunya. Seksi. Eti, terima kasih bintangnya. Oke, tambah terus. Oke, keluarga. Tak boleh bicarain komando domina. Oke, terima kasih Esti. Ah, bintangnya luar biasa ini ya. Tambah-tambah terus supaya tidak hujan. Wah, di sini ada, wah, ini ada pasilanan itu, gila, ada pamuncak kayak itu. Oke, nah, ini badongnya Nenek Surya dari Makale. Dari Batu Papan, Batu Papan. Batu Papan, oh, Makale. Papan, Makale. Papan, Makale, luar biasa. Mantap. Nanti kita liput full nanti Pak Badongnya ini. Ya, ya, ya. Berapa lagu? Pindah tenang ta? Berapa lagu nanti? Tedongna Ne' Pian lao Melampan. Oke, ya. Rampo ma'wai mata. Tedongna. Betul ya, Pak, tedongna Nenek Pian lao Melampan, rampo ma'wai mata. Pian lao Melampan, rampo ma'wai mata. Minda tedong to? Tedongna Ne' Selpi to Karondang umpatu Mama Aldi. Tedongna Ne' Selpi to Karondang umpatu Mama Aldi. Oke. Jalan Bar. Aku sampai Kim Tau, ya. Oke, Kim Tau. Minggala, minggala bar, aku sampai. Sorry, I don't understand. Minda tedong to? Tedongna keluarga almarhum Teo Matasak sola almarhumah Mama Antra jomai Bandung, umpatu Nenek Surya, tedongna keluarga almarhum Tio Matasak, sola almarhum Mama Antra Bandung, umpatu Nek Surya. Minda tedong to? Tedongna Papa Arnold ba'tu Edi Patandianan, jomai Bekasi, umpatu Papa Riki. Kutolepa tedongna Papa Arnold, Bekasi, umpatu Papa Riki. Oh, salah, Edi Pasinggi. Bisa apa deh? Minda tedong to? Tedongna keluarga almarhum Tio Matasak sola almarhumah Mama Antra jomai Bandung, umpatu Nenek Surya. Tedongna almarhum Tio Matasak sola almarhumah Mama Antra Bandung, umpatu Nenek Surya. Apa kita? Minda tedong to? Tedongna Nenek Yenna, lao mai Batu Lalu, umpatu ampona. Ya, Yenna. Kutolepa tedongna Nenek Yenna, lao mai Batu Lalu, umpatu ampona. Ya. Bisa, Pak? Minda tedong to? Tedongna Nenek Yenna, lao mai Batu Lalu, umpatu ampona. Kutolepa tedongna Nenek Yenna, Batu Lalu, umpatu Yenna. Den duka pa tedong misa', marira-rira tedong mela sae. Iatu tedong iatu lau. Tedongna nene'na Riki jomai Manado, umpatu Riki sola adinna. Kutolepa tedongna nene'na Riki jomai Manado, umpatu Riki sola adinna. La dibahasa Indonesia itu sebenarnya manina paham itu bisa terjadi apa? Ini suara apa tadi? Pemororo. Ya, baik ya. Bainna Nek Selpi, lao mai To Karondang, umpatu Mama Aldi. Bainna Nek Kelvin To Karondang, umpatu Mama Aldi. Lanasakan apa itu? Mama Aldi. Bainna Papa Yuli To Karondang, umpatu Mama Aldi. Bainna Pokobet To Karondang, umpatu Mama Aldi. Bainna Mama Jason, bainna Puling, umpatu Mama Aldi. Bainna Anto, jomai Salu Tete, umpatu Papa Riki. Bainna keluarga almarhum Ne Aldi, jomai Salu Tete Palopo, rampo ma'uai mata. Bainna Ne Giana, lao mai Batualu, umpatu Giana. Bainna Ne Giana Batualu, umpatu Papa Giana Batu Yodi. Oke, guys. Last one lo. Bainna sola Mandapi, Kendari, umpatu Papa Riki. Oke, kita mulai dari sana dulu, guys. Bainna Mama Iren Lame Lampan, umpatu Pak Waimata. Batu rampo Pak Waimata. Bainna Papa Astrid, Sangatta, rampo Pak Waimata. Oke. Oke, halo Pittong. Oke, baik. Terima kasih. Bainna Papa Dirga Kendari, Pak Waimata. Apa kabar? Salam tu sangan lecce. Ya. Bainna Bismar Tandirerung, Lome Bolu, umpatu Papa Riki. Bainna keluarga almarhum Teo Matasak sola Mama. Almarhum Mama Antra jomai Bandung. Wah, ini keluarga dari umpatu Papa Surya. Mengkendek ya? Wah, Mengkendek. Ya, ya, Enrekang, Salu Barani. Oh iya. Enrekang te loboko. Dan Salu Barani. Ya. Oh, Karangan. Dan amplop dapat Bang. Ya, ini Mengkendek. Iya, na silapekan, ya, apalagi Karangan le si. Iya, kan duri pira. Papa Riksen, Lu Banggai, umpatu Papa Rian. Papa Riksen, Lu Banggai, umpatu Ne Surya. Ya. Nah, ini apa bisa ya? Bainna Papana Talimpuru. Lobi Labo, umpatu Ne Surya. Kutole pa bainna Papana Talimpuru batu. Ne Sydney, umpatu Ne Surya. Ya, di sini banyak keluarga yang mesra datang karena ada anaknya ini nenek yang menikah dengan orang dari Enrekang. Nah, oke, guys. Kurang-kurang konten, lanjut. Halo semuanya. Halo. Oke. Halo, guys. Halo, guys, dulu ya. Halo, guys. Halo, guys. Halo, guys. Keno. Tahu ke SCTV dong? Oke. Nah, nama dong di televisi kabur. Iya. La mekatabe' pakan rokko pangnisuan te pati basingka. Nah, halo, weh, ganteng enak. Belanna te rara buku. Torro dulu. Apa ngaku di Raya untuk pulang kampung. Memang tae'pa narana sialang. Ungkampai petamba. Nah, kembali lako kitambai. Kalau mengenai tu kita corona di kampung, perantau Papua, mangkamo bupati. Perantau Jakarta, mangka bupati. Na iate rara buku inde, tu male merantau lako male ia ma'pakadu. 13 tu karyawanna. Dio Kalimantan. Iamoto kukuanni to male lako kukua iami sere kumandekaki inde Kalimantan. Ia male mencalon bupati di Palu Roro. Tae' kan aku rindu. Apa mutiro? Iya. Belanna iate perusahaanna, saba' pura natoro' dio belanna, iatu perusahaanna, ia dinai lapi tenda permanen mane bisa mentama KPC. Na susito rampomo memenuhi undangan, memenuhi panggilan Rami, susite. Tiopang, oke, Robert Tiopang. Salama' lako rampo pirang, oke, baik. Oke, baik, mantap. Saya ambil birnya satu ya. Oke. Ya. Berbahaya. Ke nukkuki' tae' uai pasti talam. Jadi tasondaimi to pepatalama sambil menyelam dapat mutiara. Waktu pelaku lako Nenek Datu Bima, irampo pa to kada sangka puran. Ba'tu ungkapan sekapuru siri, narangi te mai rara bukunta tu rampo tongkon. Kepada Nenek Datu Bima, disilakan. Datu Bima dulu. Woi, wah, pariki tinde, bitti pa tinde na. Nah, ini pariki ini satu ini, guys. Io melomo ke diongkomi to tulak somba, saba' ianna lan ada' dikua tulak somba bendan tau, den opa'mi bendanangki. Iya. Kurre sumanga' lako tau umpana'ta te diona pengkarangan, tu iamotu to ma'parapa', ba'tu MC, sangmuaneku Pong Barubun. Tabe' lako indo' ambe' sia siulu' massola nasang, tu rampo lan te luba'ba madusen, luba'ba pangrante tungka sanganna. La kukua lako kamu indo' ambe'ku sia massola nasang, la'bi-la'biraka lako kupoanakna. Kukua la mekatabe'pa lako olo mala'bi'mi, la messimanpa lako sa'de patomalingku. Kukua tiumba'komi dao mai ulunna salu, laomo pello'na uai, rampo untongkonni inde nene' indo' Takamali. Iamoto kurampo lan luba'ba madusen te allo totemo. Mbaimi kuasia tu kamu to ma'rapu. Tete umbanna Titi Yusuf Silambi', ba'tu Nene' Datu Bima narampo umpa'petandan kalena. Iamoto kukua, iatu karamponangku inde te, na lako mintu' anak to mate, Ne' Surya sola mintu' adinna. Ianna lan kadadian, kupoanak kurre nasang te mai mintu' anak to mate. Iamo bannangna tu tongkonan tuangki dao mai Lumika'. Tongkonan layuk Lumika' lan Bori. Da'dua tu to siulu'. Iamotu Parubak, tu torro do tongkonan tuangki do Pong Sirapi. Na tomatuangki Ne' Randan Tasik, tu torro inde' te do tongkonan tua Kariangon. Ia nasangmo to kukua tabe', kubendan jolo mala'bi'mi, la'bi-la'bi te mai anak to mate sola mintu' ampona. Liu duka ia pale' mamali'na lako aku. Mamali'mo, tallung allomo rampo tongkon inde', saba' kukua tae' kula rampo tongkon. La rampona' ma'dokko sola kamu mintu' anak kureku. Tae' ku to mambela, tae' ku to sae, walaupun tondokku jio lu padangna tau. Pokurre sumanga' te mintu' anak kureku, Ne' Surya, Ne' Arrang, Porini. Kutiro lindona na masannang kutiro. Masannang na la'bi masannang na kusa'ding. Sibandangna moto, la mekatabe'pa lako kamu sola mintu' sola nasang lan tu kayu kalandona lan te tondok. Kukua tabe' lako kayu kalandona lan te tondok, to umpana'ta to ma'parenta, to umpana'ta to buda tu to mangka dipadudungi bunga, iamotu sangmuaneku Ketua DPC PDI Perjuangan selaku anggota DPRD Kutai Timur, Toraja Utara, tabe', Toraja Utama, Bapak Samuel Matasak, batu marini mentoro madokko ina. Tabe' lako to umpana'ta pengkarangan inde' tondok Sesean, iamotu Bapak Camat. Tabe' lako to umpana'ta duka pengkarangan lan tondok inde' Pangli, lako Bapak Lurah, sia mintu' kapala-kapala kampung rokko. Susi duka to kukua tabe' lako Lurah Nabori, tu rampo solangki duka ma'dokko. Saba' iate to mamma' do, nene' do, nene' mammi'na bangpa. Bahkan ianna toroi tu acara lan mai Bori, kisah rampoan te mintu' keluarga lan mai Bori. Jadi iate pangrante, walaupun perbatasanna Bori, tapi dikua bangpa kale Bori. Tapi ko susi moto pembagian lan to ma'parenta, ko disanga ko Pangli. Kukua duka la mekatabe'pa lako parengnge'na inde' Pangli, inde' tongkonan pangrante. La mekatabe' duka pareke siulu'ku ba'tu tomatuangku dame Puang Sa'dan Barana, sola la dame Puang ba'tu parengnge'na Balusu. La mekatabe' dukapa lako sangmuaneku sia la nambeku Profesor Paimbonan, ke tae' kusala ina den duka Prof Palungan. Sitammu nalo pernikahan yang allo. Oh, sorry, Prof. Makasih, Prof. Tae' kutiro komi ina, iya. Susi moto, kukua duka, la mekatabe' na lako kamu mintu' to ma'dioren, maindun, la'bi-la'bi lako kamu, indo' ambe' sia siulu'ku sola nasang, tu rampo no'ko' mpaisung kao'koranni lan ruangan tamu. Kukua duka la mekatabe' na lako to nurus te mintu' jamang lalu ba'ba. Pirang-pirang allomo. Iamotu sangmuaneku Pong Barumbun sola anggotana to ma'parapa', tu umpana'ta te mintu' jamang pirang-pirang allomo. Kurang lebihmo 2 minggu te pengkarangan dijama-jama. Poko' susi bang moto. Mata'kaki lu lako lu jomai. La kukua duka lako kamu mintu' sola nasang. Tontong bangna' mekatabe', mekaindo', mekambe' lako kamu sola nasang. Tu mintu' lan kao'koranta la'bi-la'bi te allo totemo. Dia iate kabendanangku inde te totemo da'dua. Iamotu pertama, iamotu rampo na tongkon. Mulai iongi allo, sae lako te allo totemo. Sama siporannu te keluarga. Nakua inna mamali' kan ke kamu to mambela sae, da'duana anak kureku duka sae jomai Sangatta. Papa Nagian, mane mangka kiangka ketua IKAT Kuta Timur, masuk menjadi dua periode. Jadi, iate ketua IKAT jolo padangna tau, tarru-tarru bang to bori'. Saba' kuatoro nasang. Mangko anak kureku do mai Lempo, kupasekretaris ni te anak kureku Mbe' Nagian, Peter Buyang, mangko periode to kukakendek ko calon ketua tato. Napaelo Puang nadadi tona periode pertama. Iya te periode kedua to ko bendanno, ma'uyu patu mintu' masyarakat Toraya. Oh, iamo to mai to tu kukua inang taya ballena te mai tontong siangkaran jolo padangna tau. Ko susimo to, iamo te karampoangku to tu kukua rampona tongkon, rampona mamali'. Nalako anak to mate, anak kampona, Ne' Surya sola mintu' adinna, Papa Riki, ko susimo to, rampo bangna ri dikka' mba pollo'ku, kaokoranku. Rampo namba kataerangku. Poko kurre sumanga', mitarima melona. Ma'penduan. Ianna lan bahasa Indonesia kua perkenalan. Ianna lan bahasa Toraya dikua ma'pasitandan. Popetandanna kalemi lako kamu mintu' to ma'rapu, to ma'dioren. Pura-puramo napokada to ma'parapa ina. Kumua aku te to jona mai Sangatta. Disangana Doktor Yusuf T. Silambi, anna inde Toraya, nasangaimo te mai to ma'rapu sia keluarga, nene'na Datu Bima, saba' napaelo Puang anna matuang po'po'ku. Tallu tu bati'ku, mendadi annang, nabennomo ampo totemo annang. Saba' kukua lako mintungku, ta' komi tu kupomintu, anakku nasang komi tu kamu annang. Nadolo jo to mai sesungguhnya sitonganna inang sibuk mo jolo padangna tau. Sibuk limo. Tallu tu pengkarangan kuangkaran tumbenna pabeberra tiap bulan. Iamotu ma'jama-jama na jo perusahaan, ma'penduan ku ma'jama-jama jo DPRD Kuta Timur, tiga periode, mangka to ku ma'jama-jama jo kampus. Jadi tallung karung barra kuappa sisang bulan. Mangka to nurusna gereja. Pira tu gereja kubangun jolo, tang dipokada gereja Toraja, kibahas lalu anggaran. Maballo nasang tu mintu' gereja Toraja jo. Annang tu gereja lan mintu' lokasi kota. Aku anna saba' lu jona mai Katolik, aku kugaragan duka tu gereja, disanga gedung Catholic Center. Kugaragai duka tu disanga gedung Christian Center. Walaupun ta' ku mendadi panitia saba' nakua Bupati, "Pak Yusuf, kalau jadi sekretaris di Christian Center harus mundur kalau mau dirikan juga Catholic Center." Saya bilang, "Siap, Pak Bupati. Saya mundur dari sekretaris Christian Center, saya masuk jadi bendahara di ini, bangun Catholic Center, ko iya to bangunan da'dua to inang terbangun nasang." Perjalanan dalam karya kurang lebih 10 tahun, napaelo duka ya Puang inde gereja-gerejata bendan simaballo nasang. Sitarru'na to ko kutangnga-tangnga kukua jona lu perusahaan, mane mentamana perusahaan jo Pupuk Kaltim, 3 bulan, angku dipalele lako anak perusahaanna dia di manajer, umur 26 na. Kutiro-tiro yang kubantu te mai gereja sisidori. Madona mo si 10 juta batu 20 juta, na ta' na ma'nana. Iamo to kutangngai kukua, yang kula morai bantu gereja, la morai bantu massigi, musola-musola. Buda itu musola kubangun daripada gereja. Oh, dadi DPR ki pale. Ternyata DPR na setiap bangunan kukua kubengko 200 juta, kubengko 200 juta. Karena ta' nasengku, ma'tanda tangan manna. Anna jomai perusahaan, walaupun sebagai direktur utama na inde to, tae' aku duka kubarani umpatassu' sae 100 juta, ba'tu 200. Beda posisinna, beda duka manfaatna. Nah, sibandangna to, tantu mikua, oh, matumbai misiamo inde Toraya. Ia sia kula sae inde Toraya saba' metamba tu tokoh masyarakat. 21 tu anggota DPRD Toraja Utara. Metamba, tallung allo bertubi-tubi tu nomor telepon. Tae' bang kutandai, anna tae' kutandai tu nomor telepon, nomor biasa. Kubiarkan. Kubiarkan. Tallung allo. Mangkamira to, natelpon anak kureku Lura. Lura Bori. Nakua, "Ambe', na tae' miangka' tu telepon?" Kukua, "Tae' telepon tama." Nakua, "Iya tomi, ma'telepon iya tomi." Oh, tae' sanganna. Angka' bangmi, dako' kuteleponni. Weh, kuangka', memang tae' sanganna. Ma'teleponni ketua DPR, ma'teleponni anggota DPR, ma'teleponni tokoh-tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Ya maaf te mai kami to Mangura, den bangpa tu premanna, ma'telepon duka te mai preman-preman, sangmane ku lalu kota. Ma'telepon duka tu indo'-indo' to baine. Nakua, "Sulekomi, Ambe'." Kukua, "Namapa'di' na dikka'." Nasanga kada to matua, bosi kaleku. Matumbai to. Iatu to manasungku, do bangsia tongkonan. Disanga tongkonan Dondo Batara Langi', to Karuru. Lan Deri. Do Deri tu to manasungku. Do tongkonan, kurang lebih tallung taung mo la'bi. Narencana anakku, la napana'ta'mo lako te akhir-akhir taun. Poko' susimo to. Ia te mali'mi tu kamu Toraya, khususnya lan sang Torayan Utara. Kusipa'kada anakku, kusipa'kada gereja, kusipa'kada timku jolo. Kusipa'kada partaiku saba' bendaharana jo partai PDI Perjuangan. Kusipa'kada pesolaku DPR. Kennanu ta'pa namasallo te mai tau jolo padangna tau nakua sulekomi. Nakua torropokomi. Bahkan bati'ku solanna nakua torropokomi. Angku garisni kua, oh, 50-50, si 50 nasang persen te mai komunitasku lima tu kunimi kutana. Poko' susimo to kukua inang lendu' ia mali'na te mai keluargaku inde Toraja Utara, la'bi-la'bi, la'bi-la'bi inde keluargaku Pangrante, Tondok Pangli, Tondok Bulaan, Tondok di Kamali, kukua la sulepa' tongkon langngan sule indo'ku ba'tu anak kureku te to mamma' do. Poko' iamo to la kukua lako kamu sola nasang, tabe' lako Prof Paimbonan sola Prof Palungan, sia mintu' ambe' tondok, la'bi-la'bi lako Pak Camat sia Lura, sia kayu kalandona lan te tondok, la'bi-la'bi lako parengnge'na inde tongkonan Pangrante, saruan Pangrante. La kukua lako kamu mintu' sola nasang indo' ambe', la sulena' bendan palolo. Iamotu la sulena' calon Bupati Toraja Utara 2024. Setuju komi raka ambaraka susi? La mipile sia raka kenna paelo Puang? Oh, komi perangi to. Tang dipokada keluargaku inde Kecamatan Sesean, rata-rata 98% keluargaku, la'bi-la'bi keluargaku to tongkon sae to mambela-bela, la lao mane Batualu na pira-pira tu keluarga, la umbamani na la'bi-la'bi to tonnoko do ruangan tamu, kukua tabe', tengkilalaipi to, kenna paelo Puang na sundun te mai acaranna partai dako', saba' sementara ka mendaftar partai, sementara duka na ndaka' wakkele'ku, ia te tau mendaftar lako wakil, wakil lako aku, denmo karua tau. Pokukua iatu ta'pa kubisa tentukanni, kusorong lako tim, sia kusorong lako to buda masyarakat. Mbai tabe' lako kita sola nasang, ko susimo to tu kuparampo, rampo tongkon, rampo popetandang kaleku, Denni pale buangan kadangku tu tang mammi'-mammi', ako inde komi, ani tapa'i pinni batu kamban. Kutolepa kukua, inde na mekadiongan messorong kaleku lako kamu sola nasang, ke denni tu ululiangku ba'tu katengkangku lan te lu ba'ba madusen te, tang mammi'-mammi' mitiro, ko inde na mengkadiongan lako kamu sola nasang. Mai padamo to, kurre sumanga', tang diona inde kamatean. Tuhan memberkati. Salom. Oke. Nah, itulah ungkapan dari bakal calon Bupati Toraja Utara. Jadi, masyarakat Toraja Utara sudah bisa mengenal calon-calonnya. Wah. Oke, sampai boleh itu. Saya nak Oh. Saya mah cerita PMTI. Ikat. Iya. Ala na pabena toro tojo kai. Iya. Ada nomor telepon kamu te. Ada abai kapal. Sama di para Pak. Pokoknya yang penting jalan. Iya. Gua tak aku bisa nani tuh. Berikutnya. Ta borikan la mengkatabe rokko suleng karara'na gayang ma'dandan sarapang ma'paran-paran. Tu limbong panaria tandon inde barung-barung datu sola lantang tau la'bi. Kumua sundunki' sipamatua induk diong sangkapuran pangngan, sipabanu' karurungan diong sangpelambaran bolu. Sitiro lindo te mai tama rapu tallang angga to ma'kaponan ao'. Nakuami pole kadanna to ma'rapu tallang randan purukna to ma'kaponan ao', kumua katongkonanta kita rio ma'tallo tampoka kirande pala ma'umburang tang diseno. Waktunya makan. Tang lao bun lagi. Oke, baik. Bilang-bilang ande tangki lambi randan pesukan mintu bainang kaluar. Waktunya makan, guys. Oke, jadi sekarang kita makan. Makannya pakai daun pisang, wah, luar biasa. Dewa ya. Dewa ya. Oke, hola. Mirta Gomez, hola, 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 ¿qué tal? Buenos días. Halo, Tini Sangalla. Mande kami dolo. Oke, baik, baik. Iya, betul tu, inan la tanai umpatarru' katongkonanta. Na mintu'na saluran salubuku, rampo metanda mali' lako Mama Naldi. La rampo marende, Bapakna Aldi, yang telah tanggal 50. Iya, betul tu, inan la tanai umpatarru' katongkonanta, betul tu, kamaindunanta. Belanna la sisonda to lamban ki kamudian lako tongkonan kukua tabe' suleng karara'ta siman bambaria makaraengta, tabuka ulang mo suleng karara'ta, tabe' tongkonan Makale semua. Oke, baik. Ya, makale. Iya, makale semua. Luar biasa ini. Sangalla TV, mantap. Oke. Makale dari Tarongko. Oke, mantap. Oke, mulai bikin deh. Oke. Iya. Mandi dulu. Baik, terima kasih, spesialita. Ya, makan dulu, Sangalla TV. Kita makan. Salam sama orang Batualu. Oke, spesialita. Batualu belum keluar. Sementara. Masih di dalam, ya? Belum pernah tiruan, belum. Saya antar. Nah, ini keluarga dari Makale. Nah, oke. Oke, teman-teman, nah. Oke, baik, dua, dua. Oke, gas. Oke, gas. Rombonganna keluarga besar Asid dan Bapak Robinson beserta rombongan. Saudara keluarga di belakang kami, selamat datang kita Bapak beserta rombongan. To sitambi mattambuku, to siselle bassi Mataram. Umpetayanni babanganna Indonesia. Ke denni to la mengkaola lili'na Nusantara, ke denni to la messere negara kesatuan Republik Indonesia. Kumua katongkonanni kitarima ma'lolo-lolo, kibatero saratui. Tang la upu' la kireken, tang la mura la kibilang-bilanganni, apa kikua den naupa'. Na Puang titanan tallu mura la umpabalai lako batang dikaleta. Na tontong umpasitarana komi passakkena, tama sakke mairi', madarinding sola nasang. Sampa' mati ki matoto pangkotonan marioki, kitendeng ki kalulangan kiloloan di taparaya, rumpu tuding. Baraka. Masih si Ganjar, patalo. Male. Male. Male Ganjar. Iya. Saya nonton tadi malam itu yang kemarin. Ya. Kan paling 2 jam itu masih di YouTube. Desa Jawa Tengah. Weh, Pung Elma, yang kemarin ta studio YouTube. Siap. Paling 2 jam itu masuk YouTube ya? Ya, sementara. Sementara. Langsung. Tongan tu pabrik. Saya bilang salah sedikit iklan ini. Iklan betul. Salah sedikit daya te iklan. Iya. Oke, padat sekali nih keluarga datang ya. Iya. Informasi kami Indorong. Oke, selamat. Oke, ya, mantap. Padat sekali. Nah, tadi ayam kita, guys, rupanya kita harus makan ini ya. Kalau tidak ini kita bisa pingsan ini. Halo Deli, kau mana Deli? Oke, Deli lagi setia. Masih kumpul-kumpulkan bintang dulu, kirim. Oke. Halo, assalamualaikum. Pagi dong. Bye. Mantap. Oke, jangan lupa di. Oke, bunda-bunda. Oke, bunda-bunda. Sekali kemarin bisa nggak diulang. Oke. Kamu turun nggak? Wah. Dari Palopo. Dari Palopo, dari sungai. Sungai apa? Salu. Salu Tete. Salu Tete, Salu Jembatan, Sungai Jembatan. Dari Maros. Oke, dari Maros. Sini kelompok campur aduk. Ya. Campur sari di sini. Ya, mantap. Oke. Oke, silakan, terima kasih. Luar biasa, keluarga dari Palopo. Palopo, Salu Tete, Palopo. Jembatan. Sungai Jembatan, Salu Tete. Ya, Salu Tete. Mari makan. Oke, baik. Gelap, Mas. Oke, Deli, super. Deli setia terus ini. Sudah makan ke ini Ibu Deli ini? Jangan sampai lupa makan, nonton terus. Nah, ini keluarga dari Sungai Jembatan, dari Palopo, Salu Tete. Nah. Nah. Oke, silakan makan. Oh, makan ya? Sudah. Sudah. Sudah mangka. Tinggal menunggu babi mau dipotong. Iya. Pagi-pagi. Ya, sudah makan semua ini. Wah, mantap. Oke, mana Deli? Iya, oke. Oh. Nah, oke guys, Om mau cari makan dulu, lapar sekali ini ya. Oke. Oke guys ya. Om Pitu mau cari makan dulu, sudah lapar sekali nih, sudah melengket perut dengan belakang ini ya. Untuk cari makan dulu. Jadi kita tutup dulu ya, nanti kita sambung lagi. Welcome back.